Jadi manusia niki tekumpulan kelak pada hari kiamat dalam kondisi ndeq belampaq, ndeq betangkoh. Jari, napi istilah? Bekelombas. Ndeq tekadu sandal, ndeq tekadu tangkoh. Maka persiapan untuk menghadapi zaman, masa, atau waktu kiamat niki, ibu, bapak-bapak, mangkin taoq. Lamun tuah mate, jaq ndaraq tadah. Ndaraq tadah entan te persiapan diri. Mangkin mumpung tesaq sehat, teicanin tiang pelungguh kekuatan, upayakan diri kita melaksanakan kebaikan-kebaikan. Araq siq besandal lemaq. Araq siq betangkoh. Nggih. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masya Allah, ketinggiran. Alhamdulillah, araq sumbangan dari jamaah, nggih. Apa namanya, kursi. Nah, jadi araq sumbangan dari jamaah kursi untuk pengajian. Nah, bareh tebacaan Fatihah deh. Bareng-bareng, mudah-mudahan saq nyumbang-nyumbang niki berkah, nggih. Jari wah telu wah kursi enten niki. Saq pertame piran kursi kayu. Masih itu atas tau. Masih solah, alhamdulillah. Saq kedue sofa niki sumbangan dari inaq tuan tiang, inaq tuan Haji, Tuan Syafi'i. Kemudian wah ente pesolah niki, alhamdulillah. Terus mangkin niki sumbangan dari apa? Mami Darmawa. Mami Darmawa. Darmawa. Alhamdulillah. Nah, jadi alhamdulillah, terima kasih banyak pada semua penyumbang. Nah, tetep tekadu selapuq niki, nggih. Nah, ndeq khawatir. Nah, jari tok guru. Tok kursi guru, saq kelas, wah nani telu kelas, wah beduit. Berarti niki sekeq kursi, leq kelas sekeq, kelas due, kelas telu, kan? Nah, niki alhamdulillah, engkah bekursi siq kursi kodeq, siq bekursi. Pak Guru, nah niki kursi kodeq, kursi TK siq bekursi piran jaq. Laguq mangkin jaq alhamdulillah lengkap. Telu kursi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود، سرا وجهرا في الدنيا والأخرى، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang kita sama-sama muliakan, Ketua Pengurus Yayasan Pondok Pesantren Ibadah Alumni Nahdlatul Wathan, Kanda Al Ustaz Darmawan TH, S.Pd., S.Pd.I., yang alhamdulillah sampun sampean pesan-pesan, nasihat tipaq tiang pelungguh senamian, mudah-mudahan tao amalan, nggih. Nah, bareh kelanjutan, nggih. Insyaallah. Beserta para pengurus, jajaran pengurus lainnya. Yang kita sama-sama muliakan, Amir Zawiyah Raudhatut Thalibin, Kanda Al Ustaz Ahyar Rasyidi, S.Pd.I., beserta para asatiz, para guru, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, singkatnya hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Hadir jamaah Lengaloh. Jamaah Selebung, betul jamaah Selebung. Hadir. Ah, si parane libur badeq. Sing saq libur kanak sekolah. Ndaraq libur mengaji, jaq ibu-ibu, bapak-bapak. Ndaraq ngaji. Libur ngaji. Kecuali lamun araq musibah leq gubuk. Ya, atau dari libur. Ah, jadi atau lamun Idul Fitri, Idul Adha. Lamun Idul Fitri, Idul Adha, leq jelo Ahad. Atau lamun kiamat jelo Ahad. Libur. Nah, jadi insyaallah mudah-mudahan tetap istiqamah. Mudah-mudahan tetap istiqamah ngiring ngaji maraq niki. Irup ngaji adeq saq meninggal dunia nyangke tengaji. Amin, amin ya rabbal alamin. Sengaq tiang pelungguh niki yuhsyarun nas yaumal qiyamah hufatan urah, atau kama qala alaihi salatu wassalam. Jadi manusia niki tekumpulan kelak pada hari kiamat dalam kondisi ndeq belampaq, ndeq betangkoh. Jadi, napi istilah? Bekelombas. Ndeq tekadu sandal, ndeq tekadu tangkoh. Maka persiapan untuk menghadapi zaman, masa, atau waktu kiamat niki, ibu, bapak-bapak, mangkin taoq. Lamun tuah mate, jaq ndaraq tadah. Ndaraq tadah entan te persiapan diri. Mangkin mumpung te saq sehat, teicanin tiang pelungguh kekuatan, upayakan diri kita melaksanakan kebaikan-kebaikan. Araq siq besandal lemaq. Araq siq betangkong. Nggih. Nah, napi kenen sandal tangkong adeq saq selamet kete. Sengaq lamun wah tame manusie tame jok nerake, jaq ulin ndaraq tadah. Azab Allah sangat pedih. Maka tiang pelungguh senamian persiapkan diri dengan memperbanyak amal. Maraq basen gurun tiang pelungguh, Ustaz Darmawan Baru, berembe entan cocokang diri te tame surge. Dengan kita mempersiapkan segala kebaktian kita, ketaatan kita kepada Allah. Termasuk pula dengan banyak-banyak bertobat kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga zaman niki adalah zaman mungkarat, membutuhkan banyak baca sholawat. Terus? Hah? Napi lanjutan? Apa? Nu lupa engke. Zaman sekarang zaman mungkarat, membutuhkan banyak baca salawat, membaca Quran, zikir, dan taubat. Mengingat Allah setiap saat. Kita memang membutuhkan banyak taubat hari ini. Karena tidak ndeq tesugun bale doang nyebut gawe dose. Leq bale doang gawe dose. Muraq dengan gawe dose mangkin, yang penting araq kemeleq. Gaduh HP, langan pinaq dose. Muraq. Kanak-kanak bajang terayu-rayu, terayu-rayu, gaduh HP. Nah, jadi mangkin niki, ibu-ibu, bapak-bapak, perlu tejaga bije jari niki. Tangan HP niki. Ah, ndeq mele mondok, ndeq tebeng HP. Segera kalah si anak. Hah? Lamun turu tane doang menuntan, oh, nyala. Oh, ndeq tao mondok kanak kembe, ndeq tao tinggalan HP. Rugin pelungguh. Ye mut saq aran jari dengan toaq, taun tatur anak. Lamun uwah ukuran kanak umur 12 taun, 11 taun, ndeq tao atur jaq, Jari apaq jari dengan toaq? Ndeq apaq meno? Ni umur bareng 12 taun, ndeq tao atur. Lantaran, oh, kemelen HP ndeq tao cegah. Yo, kan jari dengan toaq aran. Maka orang tua harus bersikap tegas. Nah, nggih. Perkara-perkara saq bahayean bije jari niki harus tiang pelungguh senamian balaq. Balaq niki ndaq tekalah siq kanak. Ndaq tekalah siq kanak, keni jaq demen anuan sekediq. Ngalahan nie sebagai dengan toaq. Ndeq tekanggo papah saq meno. Sengaq pegawean-pegawean niki ye pegawean salaq. Kurang bagus. Nane demen musim libur, ape gaweq naq bije jari pelungguh leq bale? HP doang kan? Ape gaweq nane? Lemaq ke dateng jok bale nane. Pokok engkan ti kuatan main HP unin inaq amaq jaq. Rebes ke wah. Siap bae, nganjeng. Penganjeng ke. Potong ke masa libur. Nah, taun ni tame tanggal 13. Pokok luatan tan main HP, tame tanggal 9. Hari 9 jelo tame terus, ya. No, tanden besuruq inaq amaq jaq perati, wah girang laloq main HP. Bebas tenane uni leq bale main HP. Ibu-ibu, bapak-bapak, pelungguh punya kekuatan untuk mencegah bije jari niki. Ye mutaran jari dengan toaq, harus tegas. Ndeq tekanggo adeqan. Ngamuk, mbe kuatan pelungguh kance bije jari niki? Oh, aman, segerane kalah aman. Geteng. Amaq ndaraq to baleane susah temen uje. Pete papuq. Papuq noh toaq. Lamun lelah laloq empoh ko. Nah, empoh Ustaz Amri nah. Empoh Ustaz Ahyar, empoh Ustaz Darmawan. Peribasa ile bale. Berembe. Nah, lemaq tadi dateng, bare-bare noh dateng. Sadangan tebae. Nah, pokok engkan ti nyebo jaq keruaq. Ah, niki bagian bari tanggung jawab kita sebagai pendidik harus te mengupayakan bagaimana bije jari niki ketika mereka di pondok kita awasi. Dan ketika mereka di rumah pun kita awasi. Yen tante perhatian bije jari pelungguh saq mondok leq taoq niki, ibu-ibu, bapak-bapak. Ndeq perhatian leq pondok doang, laguq perhatian leq bale. Nah, berembe, ape gaweq ento bale, ape gaweq girang gaweq, mbe laeq girang ngelama. Saq mame-mame girang lo midang ape ndeq? Nah, nane ya bah niki. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Zaman niki tiang pelungguh senamian telueq-lueq tobat tipaq Deside Allah. Tekuat-kuat nangis tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Maraq baruq ndeq tao nangis. Apa yang menyebabkan kita ndak bisa menangis? Aten te saq keras. Berembe entan te pelembut. Kalau pelembut ate te dengan kuat-kuat membaca kalimat la ilaha illallah. Berembe entan tajah siq ulama dengan kita mengucapkan la, napi aran niki? Wajah ke kanan, la ilaha illallah. Ketika lafaz Allah kita tekan di dalam hati kita, yen tan perhalus aten. Adeq saq nangis, nangis takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Sehingga saran dengan nangis takut tipaq Deside Allah niki beleq kelebihan. Wajah tiang pelungguh yang menangis karena takut kepada Allah, menyesali kemaksiatan dan dosa-dosa kita, haram tersiksa siq api neraka. Tidak akan disentuh wajah yang menangis karena takut kepada Allah. Dan ini tersentuh. Wa yakhirruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Nah, nggih. Dan mereka menyungkurkan muka mereka, artinya bersujud sambil menangis, dan mereka bertambah khusyuk. Tajah sida-sida Allah niki berembe entan. Kita bersujud, di samping pula kita menangis kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuat-kuat nangis. Hati yang tidak sering menangis itu keras. Berarti ada masalah. Perlu kita perlembut. Berembe entan perlembut, ya. Kuat-kuat berzikir. Berembe lamun te ndeq iniq nangis, nangis-nangisan. Ye entan tajah. Bacane Quran, ndeq tini be khusyuk baca Quran. Eh, nangis bae, nangis, nangis. Maraq cerita naraq santri di Yaman, di Darul Mustafa. Seorang santri niki dengan Eropa, wah, balik cerita ini. Dengan Eropa niki. Dengan baruq tame Islam. Lalu ngaji jok Yaman. Dengan ndeq tao basa Arab, dengan ndeqman tao baca Quran. Laguq teingat siq batur, nangis terus. Demen baca Quran, setiap kali baca Quran nangis. Oh, hebat enti. Uni batur. Luar biasa. Nangisen doang, demen baca Quran nangis. Setiap kali baca Quran nangis. Akhir teketuan. Masya Allah, pelungguh jaq. Demen baca Quran nangis. Khusyuk gati entane baca Quran. Eh, semeton ndeq kapa khusyuk. Laguq enggak siq ketao baca te. Ni saq araq beaq-beaq ni doang ngoni. Apa saq beaq leq dalam Quran? Kalimat Allah, Allah. Pokok jaq araq Allah, Allah, kalimat Allah jaq pebeaq ke siq di mushaf-mushaf Arab niki. Demen keengan te lafaz Allah, nangis, keni aran nama Tuhanku. Demen keengan saq beaq malik, nangis. Jadi dia senang sekali itu, menangis sedihnya itu karena begitu takzimnya dengan kalimat lafaz Allah. Nah, tiang pelungguh wah puluhan tahun irup dalam, kita dilahirkan dalam kondisi Islam, mengucapkan Allah doang ndeq tenangis. Ini dengan baruq tame Islam. Ketika dia menyebut lafaz Allah, nangis. Maka kita perlu memperbaiki jiwa kita. Aten tiang pelungguh senamian perlu diperlembut. Nggih, perlu diperlembut dengan banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq baruq dengan memperbanyak membaca kalimat tauhid, la ilaha illallah. Ye entan berzikir leq bale teh. Kadu tasbih 100 kali, 200 kali. Dan ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, itu hantamkan lafaz Allah di dalam hati. Terus menentang. Napi basen Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, "Al-buka'u min khasyatillah nurun fil qalbi." Yang namanya menangis karena takut kepada Allah itu adalah cahaya di dalam hati. Cahaya niki leq dalam aten tiang pelungguh. Lamun teicanin sida-sida Allah menangis karena Allah, karena takut pada Allah, itu artinya ada cahaya di dalam hati kita. Maka rawat cahaya niki, wa rahmatun fid dunya, dan juga rahmat di dunia, wa najatun yaumal qiyamah, dan juga keselamatan pada hari kiamat. Nah, jadi tangisan itu adalah cahaya di dalam hati, rahmat leq dunia, keselamatan lemaq leq akhirat. Karena wajah yang selalu menangis kepada Allah ni muka yang tidak akan disentuh oleh api neraka. Maka perbanyak menangis kepada Allah. Nangis, usahakan diri menangis. Ingat selapuq dosa-dosa, ibu-ibu, bapak-bapak. Eh, ya Allah, ruan dosa, ruan dosa. Sebut. Ketika berdoa, berdoalah dengan bahasa kita masing-masing. Lamun ndeq tao kadu bahasa Arab, kadu bahasa Sasak. Nah, kemudian ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulun nar ahadun baka min khasyatillah." Ndeqne tame jok dalam neraka Dengan saq nangis karena takut kepada Allah. Itu hebatnya saq aran nangis takut tipaq Deside Allah. Hatta, nah, jadi laguq ndaq te maraq ceriten saq leq zaman Bani Israel lah. Ya, dengan saq tetipu siq iblis setan. Berembe entan tetipu siq iblis setan, araq temue dateng. Endeng izin nginep telu jelo. Biase telu jelo lamun saq aran jari temue, telu jelo betemue, ibu-ibu, bapak-bapak. Telu jelo betemue. Ie mut aran temue. Tamu itu adalah raja. Pire jelo te jari raje? Telu jelo. Selebih jaq pembantu. Ah, misal selalu betemue, pokok tuah, lamun telu jelo, ape-ape jaq meleq, maraq raje, wah, entan. Laguq lamun tuah liwat telu jelo engkah jari raje, pembantu jari. Jari siap-siap, lamun ie tesuruq isiq epen bale, lalo engke bait tante ni, masakan, persiapan, ndeq ke gedek. Ie segerah emangan gratis doang leq balen dengan. Nah, ie kene, ibu-ibu, bapak-bapak. 3 hari itu gratis. Karena pelungguh adalah raja. Laguq lamun ie mauq tebatas dengan betemue ini, kita telu jelo. Nah, mumpung tebahas masalah betemue. Lamun telalo betemue jok dengan sakit atau menjenguk orang sakit, berembe entan. Ndeq tengoneq-ngoneq. Nah, ndeq. Berembe entan, ndeq tengoneq-ngoneq. Laguq ini separo jaq ngotoh kace dengan sakit sejam-jam, berjam-jam. Weh. Lapuq sira ndeq ngoneq-ngoneq lamun telalo jenguk dengan. Cukup beberapa menit, 10 menit, 20 menit. Wah, doa lalu. Ni jaq ndeq, oleq kelemaq sampai kembiang. Iraq ngerap sekin sakit. Dengan sakit mele istirahat. Jadi seberaq-beraq entan lalo saq aran jenguk dengan sakit. Piran tejenguk dengan sakit? Bukan pada hari pertama dia sakit, tetapi hari ketiga dia sakit. Nah, jelo ketelu ke atas. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, la yadkhulun nar ahadun baka min khasyatillah. Ndeq tame jok dalem nerake dengan saq nangis karena takut kepada Allah. Karena saq baruq niki saq aran nangis tiang pelungguh senamian niki berarti takut. Takut tipaq Deside Allah, dan wajah yang menangis haram tetamaq jok dalem api nerake. Maka perbanyaklah menangis karena Allah. Ni jaq siq nangis ape siq tangisan? Nah, araq artis Korea saq mate. Ie siq tangisan. Nih, nih. Sai ni? Araq artis Amerika belamperan mate. Ie siq tangisan gaeq-gaeq. Terus sempinaan sopoq acara RIP unin, ape aran RIP? Nah, rest in, rest ape? And in peace. Beristirahat di surga deh. Di mana? Ah, pokoknya wah, lamun dengan kafir bintan beristirahat. Hah? Ndak bisa orang kafir beristirahat, dengan muslim doang. Ndak juluq kan? Ada banyak masalah yang harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lueq masalah saq hadapan. Maraq cerite dengan saq antih tebeng napi aran niki, sayembara sai-sai saq bau jagaq selame 40 malem, yaq kebeng setengah hartaku. Maka-makan bejage malem pertame, telaiq ni siq malaikat Mungkar Nakir. Teketuan, ape saq leq ime ni? Tongkat, pentungan. Mbe leq mauq pentungan, to leq peken. Mbe leq mauq kayu, to, lapuq teketuan. Ndeq to jawab. Malam kedue teketuan malik, tongkat kanyan-kanyan teketuan. Ratusan ribuan pertanyaan masalah tongkat. Kari semalem. Lulus. Saya mau setengah harta niki. Malam ke-39 tulak. Ndeq ie leq kepero gawe. Aku enggak bedoe tongkat. Ie doang teketuan oleh malam pertama sampai malam 39. Apalagi engke bedoe harta maraq dengan niki. Oh, ndeq gemes. Ni, bait te tongkat kendah muni. Sekalian bait te tongkat, ndeq kawe berusaha. Muslim pun menung masalah kita. Apalagi dengan kafir, ndeq serna teketuan Tuhan. Tetap mereka akan ditanya oleh Allah. Laguq jelas ndeq tao bejawab. Tentu akan beda masalah. Apalagi ie siq tangisan, siq batur-batur kanak-kanak bajang. Sedih lalo. Oh, laguq papah inaq amaq jaq ndeq nah betangisan. Ah, nggih. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Maka, bahasa Al-Imam Ibnul Jauzi mengingatkan, "Idza lam tabki min khaufil ma'ad, faqalbuka sakhratun fil jasad." Jika engkau tidak menangis tentang ma'ad, napi kenan ma'ad niki? Tentang hari kiamat. Faqalbuka sakhratun, maka hatimu itu bagaikan batu. Fil jasad, di dalam hati. Nah, keumpamaan si Imam Ibnul Jauzi dengan saq ndeq nangis mengingat hari akhirat. Oh, berarti atene nu maraq batu. Wa kam min ainin tafidhu dumu'uha walakin duna khaufin aw sadad. Betapa banyak orang yang menangis, mengalir air matanya. Tapi bukan karena takut dan takut. Nah, karena takut atau petunjuk dari Allah. Ndeq nangis karena takut kepada Allah. Atau dia tidak nangis karena petunjuk dari Allah. Oh, berarti ndeq tekanggo nangis selain kepada Allah. Kanggo. Kita sedih, menangis, kanggo. Karena tangisan itu Allah ciptakan untuk tiang pelungguh senamian, untuk menghilangkan stres leq dalam ate. Lamun araq keluarge, timuq tenangis, kanggo, kanggo. Ndaq balaq dengan nangis, ibu-ibu. Lamun araq dengan tekena ditimpa musibah, ndaq bae balaq nangis. Ane, ndaq ke nangis, ade rede ke wasa mamaq mate uni. Bare tejawab siq dengan tiang, "Kamulah sengan bebalu. Aku ni baruq jadi bebalu ni." Ndeq keton irap dengan tebilin siq semamaq anu ni, nah. Ndeq ie unin bernasehat lah sengan. Ndeq ie unin te bernasehat. Tesabar. Ya, tetulak doang tipaq Deside Allah. Lamun ne balaq nangis, jaq ndeq ke balaq nangis. Biarkan seseorang itu menangis ketika dia bersedih. Sengaq lamun araq masalah kesedihan leq dalem aten tiang pelungguh, kemudian kita menangis, hilang kesedihan-kesedihan ini. Mereda kesedihan tiang pelungguh. Laguq lamun araq dengan ndeq tao nangis ketika dia sedih, ah, siap-siap. Ndeq ne ngoneq tie. Ndeq ne ngoneq ape? Pertama, jadi jogak, jadi stres, atau yang kedua, jelapne ninggal. Allah kasih kita nikmat menangis. Karena nangis niki rahah lil qulub, sebagai penenang jiwa. Maka ndaq tebayah tahan-tahan tangis, nangis bae. Seneng wisuda bije jari, nangis ke. Ndaq ke lile siq dengan. Eh, lile ke nangis bareh tekeriah ke. Ndaq, nangis ke bae. Tangisan bahagia. Nah, araq wah nangis wi, ibu-ibu? Nah, tangis wan dende lile-lile. Tangisan itu rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bije jari ente nangis, kanggo, kanggo, ndaq balai nangis. Ni jaq baruq 10 menit. Nangis anak, ngoneq na toloq seberaq 10 menit. Eh, ndaq ke nangis, ndaq ke nangis. Ape mele? HP, HP. Nih, nih, HP. Selesai urusan. Baru 20 menit nangis anak. Oh, apa mele, apa mele? Dah dulu dah. Eh, lapuq simpetan ya, Dek. Adeq be nangis. Tangisan itu baik untuk anak-anak kita. Kanak saq girang nangis bagus. Napi menghilangkan stres dalam jiwa anak tiang pelungguh niki. Itu pertama fungsinya. Saq kedua, adeq saq ceket ngeraos, pinter ngeraos. Angkaq badeq kelai Ustaz Darmawan niki girangan nangis waktu engko deh. Ora niki. Jadi kanak koraq ni bagus lisan. Itulah latihan-latihan yang Allah Subhanahu wa Taala berikan. Nah, jadi ndaq bae balaq dengan nangis, apalagi kanak. Ada terus nangis. Ngene disuruh. Lanjut. Eh, tiang jaq iye dah. Nangis terus. Hitung nih dulu. Oh, piro menit? Wah, 10 menit. Ah, masih ndeqman sejam. Piro lo entah bareh, kan? Bareh lamun setengah jam dong kah? Lamun wah angkah jaq uli, di sana kita berikan arahan. Oh, tati, oh, baik. Lamun mele ndeq seranah nangis entan. Nggih. Sengaq kanak lamun terbiasa, lamun terbiasa lamun menginginkan sesuatu terus ia mau nangis, ia mau ebeng, ia jadi senjata lemaq. Nah, ketaoq rahasia inaq kena nih. Apa-apa mele nangis wah. Meleng es krim, papuq. Ndeq tebeng siq papuq. Oh, nangis. Oh, aneh, aneh, minta es krim. Meleng HP inaq. Oh, ndeq tebeng, ndeq, ndeq. Ndeq kanggo bahasa tuan guru leq anu majelis wi. Oh, nangis, nurak, nurak, nurak. Oh, beng, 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 beng. Eh, timbang reng henaq ngaroh semalam-malam. Ngene. Adeq. Itu bejaga, nah. Ah, terus. Ketimbang lemaq ndeq tepireng. Ndeq tepireng, Mas. Untung kanak nangis. Timbang side nangis. Kan beda masalah, kan? Lamun inaq nangis, beda masalah. Lamun kanak menangis, wajar. Oh, kembeq jaq tetangge tiang nangis anak. Oh, sang meleng tengah malam, mele nyusu, mele nenini. Orang wajarkan. Laguq lamun tiang pelungguh, ibu-ibu atau bapak-bapak saq nangis, kan beda nilai anu. Yo, kembeq nangis tiang, tetangge tiang. Nah, sang ndaraq kepeng, sang ndaraq ni. Kan? Beda. Masalah beleq lamun inaq nangis. Lamun mamaq nangis, lamun kanak jaq ndeq masalah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, Allah ciptakan tangisan untuk tiang pelungguh jadi rahmat. Makanya dulu Rasulullah menangis ketika putra beliau Ibrahim meninggal dunia. Ya, itulah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, niki wah jam 10 lewat 28. Terakhir tiang menginformasikan informasi, alhamdulillah kita akan kedatangan tamu dari tanggal 27 sampai tanggal 31 Juli. Yang akan hadir, insya Allah, Al Habib Alawi Abu Putim. Namanya Habib Alawi Abu Putim. Beliau niki dosen tiang di Universitas Al-Ahqaf dan juga beliau merupakan dosen pembimbing skripsi tiang pasca Al-Ahqaf. Kemarin beliau sekitar satu minggu yang lalu ngirim chat ke tiang bahwa beliau akan hadir berkunjung ke Lombok dari tanggal 27 sampai tanggal 31, li ziyaratikum, bahasa, untuk menziarahi kalian, untuk pelungguh-pelungguh, bahasa. Insya Allah, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian sehat walafiat. Dan nanti kita jadwal sebagai berkah. Berkah nggih dengan alim niki. Beliau keturunan min sulalatil Abi Bakar al, keturunan dari Syekh Abu Bakar bin Salim. Ya, ulama besar. Ya, seorang ulama besar yang kaya raya. Luar biasa si sugih. Syekh Abu Bakar bin Salim niki. Mbin alim, sugih malik. Nah, kejauhan kepeng, insyaallah. Kepeng saq maknawi, insyaallah. Nah, kepeng niki ndeq harus berupa rupiah 100.000, bisa juga berupa maknawi. Berkat saq dateng, mudah-mudahan lancar rezeki. Iya, entah. Kakek buyut, si aran Syekh Abu Bakar bin Salim niki kaya raya. Suatu hari, laeq ndeq dait siq tiang. Sekitar tahun 1200-an mungkin kurang lebih lah. Laeq udah ratusan tahun yang lalu. Suatu hari beliau didatangi oleh papuq-papuq jauq sejenis, lamun tiang pelungguh jaq mangkin ya kresek lah, kresek kodeq, kayuq jauq gandum. Lamun tiang pelungguh beras. Engke mbe niki papuq-papuq tiang dateng rese saran papuq-papuq betunjang. Engke mbe dateng beng Syekh Abu Bakar bin Salim hadiah. Sengaq saran habaib, sayyid niki ndeq kanggo terimaq sedekah. Jaun hadiah untuk Syekh Abu Bakar bin Salim. Berembe sebuncut gandum. Kire-kire lamun Syekh Abu Bakar niki bedoe, ndeq bedoe sebuncut gandum? Oh, dengan sugih. Ndeq-ndeq segan, sebuncut gandum, lueqan siq nu araq. Dateng tie, demen dateng, teketuan isiq penjage. "Eh, kemben, Papuq?" "Yaq dateng beng hadiah Syekh, untuk Syekh Abu Bakar bin Salim." "Ape jauq, eh?" "Ni gandum sebuncut." "Eh, lamun saq mente jaq lueqan, lueqan siq tie bedoe nen Syekh Abu Bakar. Ini seumur-umur baune tebiaya." "Eh, tulak wah tuh, tulak. Eh, ndeq butuh Syekh Abu Bakar tie." Tulak ente. Papuq tiang nangis, ndeq teterima hadiahku ni. Deme rengah, tangisan itu, keluarlah Syekh Abu Bakar bin Salim. Apa yang terjadi? Oh no, papuq-papuq nu dateng jauqan pelungguh hadiah sebuncut gandum. Ie mauq suruq lalo. Marah Syekh Abu Bakar bin Salim. Suruq tulak, kembali, kembali. Eh, papuq tulak, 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 tulak. Tempoh malik. Ah, demen uwah. Eh, terima kasih. Keseneng luar biasa hadiah ni. Dipuji hadiahnya. Yang tandangan niki. Ande demen dengan jauqan te lembain, ere lembain doang. Kelor doang, penoq kelor, balik. Terima solah-solah, bagus-bagus. Ane jaq demen. Dakaq saq ndeq tao, dakaq saq ndeq demen, dendeq kelor, beng anak bija jarin. Ene jaq demen kelor, lembain kangkung tejauqan siq dengan. Saq mente jaq penoq. Taong kemelih, ngene. Tesyukur, hadiah aran eno. Berterima kasih. Syekh Abu Bakar mengajarkan tiang pelungguh. Oh, masya Allah, terima kasih banyak. Eh, luar biasa hadiah ni. Dipuji hadiah dengan niki. Tegenti, tegenti. Oh, jauqan. Nih, jelap, baitan. Baitan hadiah saq lainne. Tebeng rekat, berkat papuq niki lebih banyak daripada yang dia bawa. No, yang namanya karom. Namanya karom. Karom apa? Kemuliaan, kemurahan seorang manusia, seorang Syekh Abu Bakar bin Salim. Suatu hari bedoe temoe, perlu te cerita, cerita dengan yang soleh. Karena kisah orang-orang soleh niki tesebutan siq ulama, jundun min junudillah. Pasukan dari pasukan-pasukan Allah. Ndeq tao sang dalil itu terkadang ndak masuk ke dalam hati kita, tetapi kalau cerita orang soleh itu terkadang bisa masuk dia, cepat masuk ke dalam hati kita. Suatu hari ada seorang musafir datang ziarah ke rumah Syekh Abu Bakar bin Salim. Langsung semalam-malam tegorokan bembeq, teperiapan, temasakan, weh, karom sekali, pemurah sekali Syekh Abu Bakar. Cemoh temui dia. Nasi kebuli, nasi mandi lah. Kemarin kelas-kelas nasi niki lah. Bembeq pada seekor masing-masing. Ya Allah, si pemurah, Syekh Abu Bakar. Terus napi ongkat temui dia. Lah, kepemurah, pelungguh. Luar biasa. Napi basen, lebih pemurah semeton ke. Tu tao. Balik. Coba laleng ke ziarah. Lebih pemurah semeton ketimbang aku. Langsung mikir temui dia. Lamun wah beliau doang meni ke pemurah. Terus semeton lebih pemurah dari beliau. Berembe ke pemurah semeton tiang. Lalu terus ziarah. Deme lalo ziarah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kenalan terus. Jadi temui. Telayani. Demen waktu maghrib, ndeqman araq ambun-ambun kanduq. Ndeqman araq biur-biur bembeq tegoroq. Lah, ndaraq beruan. Sekedar aiq putiq doang ni. Demen Isya. Ya, raja Isya, makan malam itu selepas Isya, ya aran makan malam. Asya. Tesadangan ruti. Ruti sebunder tebeng ruti. Ah, ni. Ni, saya bekelor malam ni. Nah, yao. Pacuan ni. Ndeq apa Syekh Abu Bakar bebase, lebih karom dari saya, lebih pemurah dari saya. Laguq enggak tebeng kan. Nah, ni ruti doang ngun. Ini teh besuh. Akhir mikir, laguq kelor, karena jaq temui. Apa jaq tesuguhan, ndaq temete. Ni jantan jari temui, temui solah jengeh. Lah, ndeq nah be ujan leq lokong. Nu ni. Yo nu menyi, aran jaq nyindir gaya lain kan. Darai, darai be. Ndeq neman lalo jok sembalun, badeq ke lalo paras kupi, batur lokong. Nah, ndeq neman tesadangan kupi dia. Lah, ndeq neman madaq ruen to keruak. To Tanjung, melen pada nempak. Melen pedan cumi, anu songe nentang jari temui, lamun mangkin jaq lueq menuntang. Ah, kanggo lamun batur akrab jaq kanggo. Nah, lamun batur santer si akrab jaq ndaq ke sekedar nyindir-nyindir, langsung pedan neriq itu. Tepawon periapan neriq, agian neriq. Lamun sahabat niki jaq, iya wah sifat kanggo menuntang. Lamun sahabat dekat yang lamun tebegawean menuntang, epen balik ndeq tersinggung, ah, imuq kanggo. Nah, tiang kembali bengaq, heran temui ini. Ya, mulai maru sobo begetuan. Wah, kelalo, jaq Syekh Abu Bakar. Tetemui keton isiq bembeq, tegorokang ke bembeq. Santer siq besuh gati luar biasa. Tembeng istirahat saq nyaman luar biasa. Ia membebase semeton ke jauh lebih karom dari aku. Napi ini menjawab, "Oh, tetu." Nia, beliau itu bembeq dan makanan semua yang dia berikan kepada pelungguh, sedikit daripada hartanya no. Kediq, sepotong kuku. Laguq ubian ruti saq siq kebengen no, seluruh harta saya itu. Enggak siq kaken aku, enggak siq makanan kok. Siq kebeng kawe kebeng. No. Jari mbe lebih karom? Saq ruti niki sing enggak-enggak makanan dengan kawen mejan semalem-malem. Yang penting temuin mau bekelor. Lamun saq pertama, kediq daripada hartanya yang dia keluarkan. Ia mau bebase saq pertama, dia lebih karom dari saya. Taun temenuntan, ibu-ibu? Karomnya. Karomnya sahabat, berembe karomnya sahabat. Karomnya sahabat, pemurahnya sahabat, luar biasa malik. Ketika dalam sebuah peperangan, araq tejauhan aiq, ada pasukan-pasukan yang kelaparan dan terluka. Ente beng aiq. Oh, ndeq, ndeq. Ndeq, ndeq beng aku, beng ni, ni lebih parah. Pasukan kedua, ndeq mele ente beng aiq, ndeq, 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 ndeq beng aku. Nu saq kedua, telu. Terus. Terus, ndaraq lain tuang aiq niki. Semua selalu mengarahkan ke temannya. Tat, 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 tat. Tulak jok saq pertame. Ninggal dunia. Saq kedue, ninggal dunia. Ketelu, ninggal dunia. Terus, karomnya para sahabat. Nah, pemurahnya para sahabat. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari Mekah ke Madinah, kaum-kaum Mekah atau Muhajirin, ape mele? Ndeq bedoe bale, ni bale. Taoq meroh, side leq atas, aku leq bawaq. Ndeq bedoe kepeng, ni tebagi due kepeng. Ndeq bedoe beras, ndeq bedoe gandum, ni tebagi due gandum. Ndeq bedoe senine, ah, ni senine ke beng sekeq, uni. Sampai seperti itu, iya. Kawan mele cerean senine, naran lueq senine dengan Arab lah. Araq saq ketika datang Islam baru araq saq siwaq senine, ibu-ibu. Araq saq 10. Maka ketika datang Islam mensyariatkan empat batas, ya mu'na ceraiannya, sisanya dia tinggalkan empat. Ane lamun mele ndeq bedoe senine, ni ane senine kunin. Kawan ceraian, mele ni ceraian, deh, deh, lalu, no, deh. Saking karamnya mereka. Nah, lamun bedoe anak, itulah karamnya mereka. Lamun nangkin jaq sang sulit tebagi dait sama nungka, laguq perlu teberajah. Berajah kekaroman, kepemurahannya para sahabat. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki informasi pertama. Insya Allah kita akan diziarahi oleh Al Habib As-Sayyid Alawi Abu Qutaib. Nah, seorang ulama dari Tarim. Beliau dalam rangka juga ngiring Abuya Al Habib Abdullah Baharun. Tiang tanggal 20 sampai 21, jadi Ahad tanggal 20 ndeq hadir, insya Allah nanti diisi sama asatiz yang lain. Tiang tanggal 18 hari Jumat berangkat ke Surabaya, dari Surabaya ke Jawa Barat. Ada acara di Al-Bahjah di Cirebon. Dari tanggal 18, 19, 20, 21. 21 balik dari Cirebon sampai Surabaya tanggal 22. Dari tanggal 22, insya Allah sampai di Lombok tanggal 23. Nah, nggih, beberapa hari leq araq acara. Nah, tanggal 27-nya kita kedatangan tamu di sini, insya Allah. Antara Ahad atau waktu-waktu yang lain, artinya kita ngambil jadwal nanti untuk kita bisa diziarahi, diberikan mau'izah hasanah di tempat niki. Nah, selanjutnya niki kita bacakan Fatihah untuk para